Le ministère des Ressources animales et halieutiques veut éradiquer la rage dans la commune de Bouaké. Il a organisé le lancement de la campagne de sensibilisation sur les risques liés à la contamination de la rage ce vendredi 10 février 2023 à la préfecture de région du Béké. La directrice régionale des ressources animales et halieutiques a invité tous ceux qui détiennent des chiens à participer à cette campagne de vaccination gratuite. Nous invitons les propriétaires de chiens, les propriétaires de chats, les propriétaires d'animaux domestiques, voilà, pour se présenter, pas à la cérémonie de lancement. Nous disions que nous aurons une semaine et les sites seront identifiés, c'est déjà identifié, mais seront communiqués pour que ces propriétaires de chiens viennent avec leurs animaux pour que ces animaux soient vaccinés. Le président du comité local de lutte contre la rage dans la région de Béké a condamné la divagation des chiens. En créant l'insécurité à travers la divagation des chiens, c'est que moi, le propriétaire des chiens, je suis responsable. Donc faisons de telle sorte que si nous avons un chien qui ne soit pas fait pour la rue, qui soit fait pour être dans nos foyers, dans notre maison, que d'agresser les enfants à gauche et à droite. Il a par ailleurs appelé chaque propriétaire de chien à une prise de conscience. L'Institut d'hygiène est beaucoup fréquenté et la direction des ressources animales est beaucoup fréquentée pour faire vraiment les différents vaccins. L'Institut national d'hygiène publique de Bouaké a affiché une grande tristesse face au risque de contamination de la rage dans la région de Béké. C'est vraiment dommage qu'on ait encore des cas de rage humaine. Nous savons tous que la rage peut être limitée. Mais les informations que nous avons, les données que nous avons qui incriminent la localité de Bouaké font suite à l'activité menée dans le cadre de la surveillance épidémiologique. Alors, beaucoup est fait au niveau de la santé animale. La direction des ressources animales et halieutiques, avec ses services techniques, mène des activités de recherche des cas sur le terrain. Il y en a de même au niveau de la santé humaine. Et nous avons formé les acteurs de santé, aussi bien des établissements périphériques que du CHU, afin de reconnaître tout cas suspect de rage humaine pour pouvoir faire un prélèvement. Et c'est ce qui a donné ces résultats-là.